ten, pelotas de ping pong, videojuegos para Play 4 y 5, sí, lápices y también spinners, coches. Leo, ¿tú has ordenado estos juguetes así? Yo no, Mikel, yo no he sido el que ha hecho todo esto. Porque si haría esto, tendría mucha faena. Pues sí, Leo. Hay un montón de cosas. ¡Ah! ¡La máquina! ¿Quién hay? ¡Hola, chicos! ¡Profesor Noel! ¿Habéis visto lo que estoy preparando? Sí. Se trata de un experimento, de un reto de sonido. ¡Bien! ¿Queréis participar? ¿Queréis ayudarme? Vale, sí. Venga, vamos con el reto. Amigos, hoy vamos a ayudar al profesor Noel en sus experimentos. Bueno, amigos, si queréis ver el vídeo de hoy, no os vayáis. No, profesor Noel, ¿vamos allá? Sí, Mikel. ¡Vamos allá! Muy bien, joven Mikel y joven Leo. Mirad, he construido una fabulosa máquina de disfraces. ¡Disfraces! ¡Qué guay! ¡Ahora me quiero meter de cabeza! ¡Métese! No, que esta es una máquina de sonido. No es de disfraces. ¿Y por qué te llevo de disfraces? Me he equivocado, es la costumbre. Vale, me voy a meter de disfraces. No, porque si te metes aquí saldrás convertido en un sonido. Ala. Bueno, esta es la máquina de sonidos. ¿Me queréis ayudar en este experimento? Sí. Bueno, pues sobre la mesa tenéis muchos juguetes. Venga, métanse. Estos juguetes cuando caen al suelo hacen un sonido, ¿verdad? Sí. Así cuando cae al suelo hace pring o prom y pum. Yo con la máquina recrearé uno de esos sonidos, uno de los sonidos que hace uno de esos juguetes. Tenéis que adivinar. Vale, ya está. Me voy a meter. Este ladito está un poquito loco. Sí. Así que cuando escuchéis un sonido tenéis que decirme de qué juguete es. Vale. ¿Entendido? Es este. Venga, comenzamos. Ya he hecho el sonido, Leo, por supuesto. Pon el... No podéis tocar los muñecos porque si no sabréis qué sonido hacen. Es una pista, no sirve. Así que comenzamos. Sí. ¿Preparados? Primer sonido. Sí. Le voy a dar a la máquina. ¿Preparados? Muy atentos, ¿eh? El muñeco. El coche. Muy bien, Mikel. ¡Toma! Han sido los Super Sims. ¡Toma! ¡Lo he conseguido! El cochecito y los dos muñequitos de goma. Ahí he dudado un poquito y he dicho... el coche. Venga, otra. Punto para Mikel. Aquí tenemos los marcadores. Siguiente sonido, ¿vale? Vale. ¿Preparados para el sonido? Sí. Ahora sí que ¡El pato! ¡El pato! Muy bien, Mikel. ¡Toma! Los patitos. ¿Qué? No, 3 puntos para ti. 2. 2 puntos. Esto es muy chulo, ¿eh? 2 puntos para los Mikel. A ver si conseguís un punto de Leo. A ver, ¿habéis visto Leo? ¿Qué? ¿Has visto aquello? Sí. ¿Sí qué? ¿Preparados Sí. para el sonido? Sí. ¿Listos? Sí. ¿Pero qué es esto? Ahora sí que ha sido este. Que el casco, ¿no? Esperar, lo repetimos. Es que yo no sé. Ah, no, creo que ha sido esto. No, ha sido aquello. Ah, vale. El que ha sido. Leo, ha sido aquello. Mira, Leo. Mira, Leo. Mira, Leo. Mikel, ha sido aquello. Mira, Leo. No vale tocar. ¡Dale, tocar, bicho! No vale tocar. ¿Vale? Venga, ¿preparados para escuchar el sonido? 3, 2, 1. Muy atentos. Sí. Ah, esto creo que sonaba a pene. ¡Pero, Leo! ¿Qué te has dicho que no? ¡A la espina! No vale, porque antes te he dicho la espina. Claro. Bueno, volvemos a repetir. A ver si Leo entiende la mecánica del juego. Venga. Siguiente. A ver. ¿Qué vamos a hacer? Siguiente sonido. ¿Estáis preparados? Sí.
Muy bien. Tú Pero, 3 no, vale y tocar. yo 1. El Miquel 3 y el Leo 1. Vale. ¿Vale? Bueno, Vale. muy bien. ¿El tuyo? Siguiente sonido. Sí. Preparados. Listos. Siguiente sonido. Escuchar. ¿What? ¿El El casco? casco. Yo digo el Funko. No, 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 no. Repito a ver, ¿eh? ¿El carátulas? ¿No? Exacto, Miquel. ¡Bien! Los videojuegos. Los videojuegos. Sí. Se me da muy bien esto. Siguiente sonido. ¿Estáis atentos? Sí. El siguiente sonido es difícil, ¿eh? Atentos. ¿What? Muy bien, Leo. El Lo has live. terminado. Repito, ¿eh? Para que lo escuchéis bien. Ah, sí, el slime, es verdad, cuando... Claro, yo creía que lo habías tirado con el bote o algo. No sé qué había. Sí, ese es el slime. El slime. Pues toma. 4 a 2. Vamos a ver. No sé, Miquel, Leo. Miquel, ¿me puedes pasar aquello? Esto. Espera, Ros, espera, venga, no, es igual, ya tengo yo cosas por aquí, no te preocupes. Vale. ¿Estáis preparados para el Sí. sonido? Sí. Muy atento, Leo. Sí. ¿Sí? ¿La has pillado, la mecánica del juego? Venga, a ver si es verdad, hijo. ¡Hijo mío! Venga. Silencio. Vale. ¡Leito! ¡El Funko! ¡No! ¡Leo! ¡Se cayó! ¿Qué ha sido? Cuidado, Miquel, que se te cae. ¡Leo! ¡Los Transformers! Leo, estate atento. Miquel, cuidado. ¡Eso es! Miquel, cuidado que se va a caer eso. ¿Qué? Eso de ahí. ¡Leo! ¡Leo! ¿Qué se va a caer? ¡Muy bien, Leo! ¡Lo ha acertado, Leo! ¡Muy bien! ¡Punto para Leo! 3 a 4. Bueno, te voy volando. ¡Bien, estoy! ¿De qué te ríes tú? noticias! ¿Están enseñando? ¡No! ¿Qué dices? No digas tonterías. Venga, siguiente. Vamos con el siguiente. ¿Estáis preparados? Sí, venga. El siguiente es facilito, ¿eh? A ver, ¿quién va a ser el primero? Muy atentos. ¡Muy bien! ¡Sí, hay 4! Ha ido muy rápido, Leo, ¿no? Sí. Vale, 4 a 4, empate, Leo. Lo dejamos en empate, 4 a 4, muy bien. Siguiente sonido. Ahora ¡El último! lo vamos a poner un poquito más difícil este, ¿eh? A ver, muy atentos. Mando. ¡Mando! No, ¡Esto! no, repetimos. No. ¡La carútula! No, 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 no. ¡Los coches! ¡No, el casco! Repetimos. A ver, muy atentos, ¿eh? Es difícil, este es difícil. ¡El Funko! El Funko, muy bien, punto para Leo. 5! Ha sido el Funko. ¡Qué fácil! Qué fácil, ¿eh? A ver, ya has pillado la mecánica del juego, ¿no? Sí, ahora Leo está pillando ya la mecánica del juego. El siguiente es facilito, ¿eh? El siguiente es muy fácil. ¿Preparados? ¿Listos? Muy bien. ¿Quién ha sido más Los rápido? lapiceros. Creo que ha sido un poquito más rápido, Miquel, ¿puede ser? ¡Bien, sí, sí! Siguiente, el siguiente es difícil, ¿eh? Es difícil, el siguiente. ¡Lo he visto! ¿Lo has visto? No vale mirar. No vale mirar. ¿Por qué miras, Miquel? Porque lo he enseñado. Yo no lo he enseñado. No. Ha mirado, no vale mirar. Venga, siguiente. ¿Preparado? Sí. ¿Listos? Sí. Espera, repito que no vale, ¿eh? Que no vale, que creo que ha chocado con otras cosas. Que tengo yo esto muy desordenado. Venga, ¿preparados? Pues ordenado. ¿Listos? El cubo, el casco. Muy bien, y además suena como un cubo. Muy bien. ¡No! El casco. Siguiente, ¿vale, Leo? ¿Estás preparado, Leo? Sí. ¿Estás preparado? Sí. Sí. ¿Listos? ¿Preparados? ¿Listos? ¡No! Repetimos sonido, ¿vale? ¿Qué ha sido? Este es difícil.
¿Estáis preparados? Sí. ¿Sí, Leo? ¿Estás preparado? Muy bien, punto para Leo. ¿Qué? Leo ni siquiera, ¿eh? El Leo es muy bueno en este juego. ¿Te has dado cuenta? Es muy bueno. Venga, empate, ¿no? Sí. ¿Sí? Uno fácil, ¿eh? ¿Preparados? Sí. O sea. ¡Los coches! Punto para Miquel. Ya quedan poquitas cosas, ¿eh? Siguiente. ¿Listos? ¿Preparados? ¿Atentos? ¡El mando! Muy bien, punto para Miquel. Sigue el mando. Va a ganar solamente. Os dejo porque sé que es el Vale. Porque juego El que gane no se lleva nada. Y el que pierda se lleva cosas. Es muy buena idea, ¿eh, Leo? Mira, os digo una cosa. Os digo porque he adivinado el mando. Sí. Porque siempre que juego a la Play, el Leo a veces se le cae el mando y por eso. Sí, el Leo tira mucho el mando. Sí. El Leo tiene que haberlo adivinado. Sí. Porque lo tira muchas veces. Muchas. ¿Estáis atentos a lo que hay? ¿Estáis atentos? ¿Preparados? ¿Estáis preparados? ¿Atentos? Y allá vamos. Muy bien. Los dos habéis acertado los dos. Yo tengo igual. Bueno chicos, ya sabéis quién ha ganado. No pasa nada, es un juego. Aquí uno gana, uno pierde y otro día es al revés. Habéis jugado muy bien los dos. ¿Quién ha ganado? ¿La máquina de disfraces funciona bien? La máquina de los sonidos. ¡Ay, que es la máquina de los sonidos! La máquina de los sonidos. Venga, Ese es el mando al que se me cae. este es el que se te cae, sí. Este es el mando que se te cae a ti. Sí, ese es el mío. Este es. El reto ha sido un poquito más difícil para Leo. Por eso Leo, pues, a lo mejor ha tenido un poquito de ayuda. No sé si os habréis dado cuenta. No es trampa, ¿eh? Es un poquito de ayuda. Al final, al final ha acabado ganando Miquel. Hola amigos, ¿qué os ha parecido el vídeo de hoy? Hemos hecho un reto y ha sido súper chulo, ¿eh? Sí, y yo he adivinado este. Sí. Bueno, ¿os ha gustado mi nuevo experimento, mi nuevo invento, la máquina de sonidos? Sí. Sí, si os ha gustado, dejad muchos likes y seguiremos haciendo experimentos, inventos nuevos, nuevas máquinas. Bueno amigos, hasta aquí el vídeo de hoy. No olvidéis darle al link, al me gusta y a compartir. Adiós. Adiós. Y decidnos en los comentarios qué nombre podemos ponerle a nuestras máquinas, ¿no? Y ¿Qué próximas máquinas? Sí, Sí, qué máquinas podemos crear. próximas máquinas. Muy bien. Adiós.